Angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ukiortaamiit ukiuni qulini atuuttussat Inatsisartuni illuatungiliuttut isumaqataaffiginngilaat. Naalakkersuisooqatigiinnik nikisitsisoqassagaluarpoq tulliani uagut atorunnaarsinnissaa sulissutigissavarput. Aamma Inuit Ataqatigiit kiffartuussinissamut isumaqatigiissutinut akuerseqataanngitsoq siulittaasoq oqarpoq. Neqeroortitsisoqarsimannginnera tunngavigalugu akitigut kiffartuussinikkullu ilumut neqeroorup pitsaanerpaa pissarsiarisimallugu ilisimanngilarput. Air Greenlandip ukiuni 60-ini nalliuttorsiornerani ukiorpassuit sulisuusoq Heinrich Møller Qanoruup naalernerani ilaatigut eqqaamasalikkersaartissavarput. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ukiortaamiit ukiuni qulini atuuttussat Inatsisartuni illuatungiliuttut isumaqataaffiginngilaat. Neqeroortitsisoqarsimannginnera Kujataanilu qulimiguulimmik angallassinissanut isumaqatigiissut 2024-mut killeqarnera akuersaarneqarsinnaanngitsut Naalakkersuisunut illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiit aamma Partii Naleraq isumaqarput. Ilaasunik angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiornermi Naalakkersuisut angalatitsivinnut neqeroortitsinnginnerat ilaatigut pissutaalluni IA kiffartuussinissamut isumaqatigiissutinut akuerseqataanngitsoq partiip siulittaasua Múte Bourup Egede oqarpoq. Tassa ukiuni qulini isumaqatigiissusiorneq taanna imminermini pitsaasortaqarsinnaasutut isumaqarfigivarput. Kisiannili neqeroortitsisoqarsimannginnera tunngavigalugu akitigut kiffartuussinikkullu ilumut neqeroorup pitsaanerpaa pissarsiarisimallugu ilisimanngilarput. Tamannalu pissusissamisoorsorinеqanngilaq. Mianernartorujussuarmik inissippugut tassalu kiffartuussinerit pisortat suliariniagaat, neqeroortitseqqaarnani suliarineqaannartalersinnaaneranut aamma tunngavissiisinnaammat pitsaanngitsumik imatut iliuuseqarneq. Qeqertarsuup Tunuani ukioq kaajallallugu qulimiguulimmik timmisartuussisoqalersinnaanera naatsorsuutigisimagaluarlugu Pele Broberg Partii Naleraq tunuliaqutaralugu Inatsisartunut ilaasortaq oqarpoq. Qeqertarsuup Tunuani ukioq kaaviiaarlugu helikopterimik angallanneqartaqartannginneq ingerlateqqiinnaleramikku. Qaqortoq 2024-mi mittarfeqalerpat Kujataani qulimiguulimmik angallassineq nalilersuiffigineqaqqissasoq kiffartuussinissamut isumaqatigiissutinut tunngatillugu Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaarutaani allaqqavoq. Taamak allaqqasoqarnera Naalakkersuisunut illuatungiliuttut aamma akuersaarsinnaannginnerarpaat. Kujataani angallannerup silaannakkut helikopterimik ingerlasussap 2024 kingorna atuutinnginnera takuneqarsinnaavoq, tassa helikoptereqassanngilaq taassuma kingorna, immikkullu taanna suliarineqartariaqarpoq. Partii Naleqqamiillu Kujataani qulimiguulimmik kiffartuussisoqaannarnissaa aamma kissaatigaat. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit pillugit innuttaasut naammaginngisaqarpallaalissappata Partii Naleqqamiillu ukiuni tulliuttuni qulini naalakkersuisooqataalissagaluarpat isumaqatigiissutit atorunnaarsinniarneqarsinnaasut Pele Broberg oqarpoq. Ersarissumik uani oqaatigisariaqarparput, sullissisut naatsorsuutigissavaat allannguisoqassagaluarpat pissaanermik naalakkersuisooqatigiinnik nikisitsisoqassagaluarpat tulliani uagut atorunnaarsinnissaa sulissutigissavarput. Inuit Ataqatigiinnilu siulittaasup taamaaliornissamut tunuarsimaarneruvoq. Imatut uanga oqaasertalerusuppara. Suliassat ima ittut siammasissumik tunngaveqartumik suliarineqartartariaqarput. Ukiortaamiit ukiuni tulliuttuni qulini ilaasunik nassiussanullu assartuinissat katillugit 1,7 milliard koruuninik akilimmik Naalakkersuisut isumaqatigiissusiorput. Akit pitsaassuserlu eqqarsaatigalugit isumaqatigiissutit ukiuni qulini atuuttussanngortinneqartut attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Siumumeersoq Karl Frederik Danielsen ilaatigut tunngavilersuuteqarpoq. Sinerissap qanittuani qaleralinniat coronavirusip ilungersuatitsinerani ikiorserneqarnissaat eqqarsaataanngitsoq inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen aalisarnermut ataatsimiititaliamit ippassaq siunersiorneqarami oqarpoq. Siunersiuineq aallartimmat qaleralinniat coronaqarnerani ikiorserniarneqarnersut ataatsimiititaliami ilaasortat apersuutigaat. Qaleralinnianut ikiorsiissutinik eqqussiniarnermut maannakkumuugallartoq siunnerfeqanngilagut, inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen KNR-imut ippassaq taama oqarpoq nangillunilu. Suli aalisagaqarpoq. Taanna eqqarsaat malillugu qaleralinnianut ikiorsiissutinik eqqussinissaq siunertaasorinngilarput, Jens Frederik Nielsen oqarpoq. Tuluit EU-mi ilaasortaajunnaareerpata nunarput Tuluit Nunaallu aalisarnermut tunngasuni suleqatigiissuteqarnertik attakkumallugu ukiumut ikinnerpaamik ataasiarlutik ataatsimeeqatigiittassapput. Naalakkersuisut nittartagaanni tamanna atuarneqarsinnaavoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Jens Immanuelsen kunngeqarfimmik Tuluit Nunaannik Irland Avannarlermillu aalisarneq pillugu aamma aalisarnermut tunngasunik annerusumik suleqatigiissuteqassallutik paaseqatigiinnissamik isumaqatigiissummik ippassaq novembarip ulluisa qulingiluaanni atsioqatigiipput. Tuluit Nunaata EU-mi aappaagu januaarip aallaqqaataani ilaasortaajunnaarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tasiilami nuna ippassaq ataasinngornermi unnukkut sisoormat inuit 13-it qimagussortinneqartut Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiutinut nalunaarutigaat. Politiit nunap sisoorneratigut inissiaq uani Sara Helmsip aqqulaaniittoq eqqorneqarsimasoq pillugu nalunaaqutaq ippassaq 19.37 nalunaarfigineqarput. Nunap sisoornerani ajoqusertoqanngilaq inissiamilu aseruisoqarsimarpasigani. Nunali sisooqqeratarsinnaasutut nalilerneqarpoq. Taamaammat qatserisartut politiit kommunilu suleqatigalugit inissiami ineqartut tamaasa qimagussortinneqarnissaat aalajangerpaat. Islandimiit nunatsinnut toqqaannartumik angalaniartut utaqqigallartariaqarput. Islandip nunattalu akornanni timmisartuussinerit 2021-mi januaarip naanissaata tungaanut unitsinneqarallartut Air Greenland tusagassiutinut nalunaarummi allappoq. Nunatta avataaniit nunatsinnut isaariaq oqartussaniit ippassarmiit ataasiinnanngortinneqarpoq. Københavnip mittarfianiit taamaallaat timmisartorluni nunatsinnut tikittoqarsinnaalerluni. Taamaalilluni Islandimiit nunatsinnut angalasoqarsinnaajunnaarpoq. Nuup Keflavikillu akornanni arfininngornikkut timmisartuussisoqartaraluarpoq. Aqqullu taanna taamaatinneqarallarpoq. Coronavirusimik tunillatsinnikuunnginnermik uppernarsaateqarnermi aatsaat avataaniit nunatsinnut angalasoqarsinnaasarpoq. Tamannalu nunatsinnut isaariap ataasiinnanngortinneqarnerani nakkutigineqarsinnaanissaa ajornannginnerulissasoq oqartussaniit aalajangiinerminnut ilaatigut tunngavilersuutigaat. Nunatsinnullu isaariap ataasiinnanngortinneqarnerani angalasut coronamut misissortittarneri assigiilissasut aamma tunngavilersuutigineqarluni. Air Greenlandip Københavnimi napparsimavissuaq isumaqatigiissuteqarfiginikuuaa, tassa angalasussat aallannginnerminni misissorteqqaartassasut. Misissortinnerisalu inerneri Air Greenlandimut toqqaannartumik nassiunneqartassallutik. Timmisartuutileqatigiiffiup Islandimiit nunatsinnut silaannakkut aqqut oqartussanit qanoq sivisutigisumik matoqqatinneqassanersoq suli ilisimanngilaa. Qaquguli ammaqqissinnaasanerannut maanna tassa ulluliigallarpoq. Sullitat matumannga eqqorneqartut billetsimik utertitsinissamut Air Greenlandimiit attavigineqassapput. Billetsi angalatitsinermik suliaqartumit imaluunniit tuniniaasumit allamit pisiaappat pisiffigisamut saaffiginnittoqassasoq Air Greenland allappoq. Sinerissap qanittuani aqutsiveqarfimmi Sisimiuni saattuarniarneq sisamanngorpat nalunaaqutaq 23.59 matuneqassasoq Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfik paasissutissiivoq. Tamanna pillugu saattuanik Sisimiuni tuniserusuttut sisamanngorpat nalunaaqutaq 23.59 nallertinnagu tunisisariaqassasut Naalakkersuisut nittartagaanni allapput. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Donald Trumpip Joe Bidenimut ajorsareernermi kingorna illersornissamut ministerini Mark Esper soraarsillugu Twitterimi ippassaq ataasinngornermi nalunaarutigaa. Sooq soraarsinnerlugu tunngavilersuinngilaq, illersornissamulli ministeriugallartussamik toqqaareersimalluni ilanngullugu nalunaarutigaa. Christopher C. Miller tassalissaaq illersornissamut ministeriugallartussaaq. Taannalu pillugu Twitterimi imallappoq: Chris sulilluassaqqaarpoq, Mark Esper soraarpoq. Sulisimaneranillu qutsavigaara, Trump taama allappoq. Floridami kiattup anorersuarujussua Eta aqqusaareersorlu qarsutsineqarpoq. Tamannalu Floridami najugallit qaqutigoortuunerarpaat. For the past 43 years, I lived here in this same house. Ukiuni 43-ni illutsinni najugaqarpunga. Taamarsuarlu qarsutsisoqarnera ukiuni taakkunani nalaannikuunngisaannarpara. Naluara silap pissusiata allanngoriartornera peqqutaanersoq. Imaluunniit sanaartorneq pissutigalugu taamaannersoq. Nunatsinni filmiliornerup silarsuaani ilisimaneqarluartoq Pipaluk K. Jørgensen nunat assigiinngitsut akornanni filmiliornerup silarsuaani suliaqartunut suleqataalissaaq. Pipaluk K. Jørgensenimi nunani tamalaani filmiliortarfissuup Niviarsiaq Smilla Apullu pillugit isiginnaagassiorneranut allaatiginneqataanissaminut atsioqqammerpoq. Takusinnaasatsitut Pipaluk K. Jørgensen filmiliornerup silarsuaani suliaqarnerminut atatillugu kulturikkut 2019-imi nersornaaserneqarpoq. Taanna tyskit isiginnaagassialiortarfissuanut nangeqattaartuliassap Niviarsiaq Smilla Apullu pillugu immikkoortuisa ilaanni allaatiginneqataanissaminut isumaqatigiissusioqqammerpoq. Suliaqaqataasutut takutitsinissara uannut pingaaruteqarluinnarpoq. Tamanna nunat tamalaat akornanni suliaqarnissannut matorpassuarnik ammaasinnaammat. TV-kkut nangeqattaartartuulersussap tyskit filmiliortarfiata Constantin Filmsip nangeqattaartartuliaralugu isiginnaagassiarissavaa. Taannalu Danmarkimi nunatsinnilu immiunneqassasoq Pipaluk K. Jørgensenip oqaatigaa. Konstantinip tassunga ukkatarinninnera nuannaarutigalugulu ataqqinartippara, alloriarnermi taanna pingaartorujussuuvoq. Nangeqattaartumullu maanna allaatiginneqataasussanngortup filmiliamik ilitsersuisoq Tuluit Nunaanneersoq Amma Asante suleqatigisussanngorpaa. Amma Asante HBO-p isiginnaagassiaani tusaamaneqarluartumi The Handmaid's Tale-imi ilitsersuisuuvoq. Isiginnaagassiortartunit nunap inoqqaavisa oqaluttuassartaanik isiginnittoqalersoq piginnaasaanillu isiginninniarnerulersimasut isumaqarpunga. Danskisut oqaluttualiaq atuakkiortumit Peter Høegimit 1992-imi atuakkiarineqarpoq, oqaluttualiarlu 97-imi filmiliarineqarnikuulluni. Oqaluttuami allaatiginneqataasutut siunnersortaannarnermiit sunniuteqarnerussaanga. Taamaammat oqaluttuap oqaluttuarineqarneranut sunneeqataasinnaanerussallunga. Altså, vi arbejder rigtig meget internationalt. 39-nik ukiulik Nuummeersoq Pipaluk K. Jørgensen manuskriptiliornermik ukiuni 12-inik kingullerni suliaqarpoq. Taamaammat TV-kkut nangeqattaartuulersussami allaatiginninnissamut piareersimasutut misigisimaneqarpoq. Aap, nunat tamalaat akornanni peqataanissamut anguniakkama ilaasa kiisami angunera nuannaarutigaara. Isiginnaagassiami susoqarnissaa isiginnaagassiornerullu qaqugu aallartinneqarnissaa Pipaluk K. Jørgensenip oqaatigisinnaanagu ilanngullugu oqaatigaa. 1960-imiit Grønlandsfly, 2002-miillu Air Greenland ukiuni 60-ini nunatsinni nunanullu allanut silaannakkut angallassinermik kiffartuussisuuvoq. Heinrich Møllerilu 1989-imi trafikaspirantitut ilinniarnini aallartikkamiulli ullumikkumut suli Air Greenlandimi sulisuuvoq. Eqqaamasalikkersaartipparput. Heinrich Møller ukiuni 31-ni Air Greenlandimi maannamut sulivoq. Ukiunilu taakkunani ineriartorneq pappialarsornermiit qarasaasiarsornermut nuunneq allannguutitut annerpaatut isigalugu oqaatigaa. Allanngorsimaqaat tassa imaappoq aallartikkama pappialarsornerujussuaq ingerlassimavarput. Suut tamarmik pappilissatigut ingerlanneqarput. Assaannermik allatassat, billetsit assaannermik allanneqartarallarmata billetserparujorujussuit sanasarnikuuagut. Taassuma tungaanut ikaarsaariarnermut maannakkut qarasaasiarsornermut nuunnikuuvugut. Aammali Telefaximiit nittartakkakkut attaveqatigiinneq ineriartuutaalluarsimavoq. Paasissutissammi sukkanerusumik pineqarsinnaalersimapput. Suna tamarmi maannakkut paasissutissat sukkasoorujussuarmik tiguneqarsinnaalernikuupput. Taamanikkut telefoniinnat telefaxikkut taamanikkut ingerlagallarmata paasissutissat sivisunerusumik pissarsiarisarpagut. Jo, vi mærker det galt direkte igennem til rækkevidde. Taamanikkut immaqa tiimerpaaluit utaqqeqqaarluta paasissutissanik nutaanik pisinnaasarpugut, taamaattumik ineriartorneq sukkasimaqaaq, ukiut 31 amerlanngikkaluarput kisianni taassuma tungaatigut ineriartorneq sukkasoorujussuusimavoq. Heinrich Møllerip ukiorpassuarni suliffimmiinnermini nuannarinerpaavaa suliat ullormiit ullormut nikerarsinnaaneri. Suliffinni nuannarinerpaavara tassami ullormiit ullormut assigiinneq ajoramik. Sila ajortunngorsinnaavoq, napparsimasumik angallasseriataarsinnaavugut, ujaaseriataarsinnaavugut, sorpassuit takkussinnaasarput ullup ingerlanerani, taamaattumik pissanganartuaannarpoq ulloq qanoq inerneqarumaarnersoq, immaqa sisamanut soraarnissaagaluarput unnukkut aqqarnut tungaanut aatsaat soraarsinnaasarpugut. Heinrich Møllerip tulluusimaarutigaa kalaallit amerliartuinnarmata Air Greenlandimi sulilertartut. Soorunami tulluusimaarnaqaaq taamatut ukiut taakku ingerlaneranni ineriartorneq aamma eqqarsaatigalugu kalaalerparujussuit Grønlandsflymi Air Greenlandimi sulilernikuupput. Piloterpassuanngornikuuvugut, saqisut allaffimmiullu aamma kalaallit amerliartorlutik taavalu suliffiit akisussaaffiit aamma annertunerusumik aamma maannakkut kalaallinik ingerlanneqalernerat taanna tassami tulluusimaarutigeqaara. Coronavirusip ataatsimoortitsisinnaanermut killilersuinera peqqutaalluni Air Greenlandip ukiuni 60-inngortorsiorluni pisortatigoortumik nalliuttorsiutiginissaa maannamut suli qaqugu pinissaa nalunarallartoq Air Greenlandip paasissutissiissutigaa. Aallakaatitassiaq Air Greenland ukiuni 60-ini KNR TV-kkut novembarip 28-ani aallakaatinneqassaaq. Ullumikkut nutaarsiassaatigut tamakkuupput. Qanorooq aqagu taamaalinerani isiginnaaqqissinnaavarssi. Tungaanut nittartakkatsinni KNR.gl-imi nutaarsiassaatigut malinnaaffigisinnaavasi. Tassuugulu arfineq-pingasunut TV-kkut aallakaatitassiaq Illeq toqqaannartumik studiami pulaartoqartoq isiginnaarsinnaassavarsi, unnussiorluarisi.